Tua YouTube pana pahtawina pen Camp Tunnel hi in maw, 2020 a ka hong uh in ah, kei tawh Kawlgam a ka lawmpa khat tawh kipawl a ka hong in ah, ka lawmpa in tam camp kimawl zaw maw. In ah tua pen subscribe teng khat val khin in ah, tua ciang a hih sum ngahna tawh kisai ka siau khin. 1 Minute cih la pen deih pen ing. Tua pen bel deng a kong gen mangngilhna khat maw. Si sung a Tulsa Suttawng in le sung a piang ngiat maw. Ka minpi pen Cin Lam Mung in ah, hih la ka sak ciang a Ki Mung ci-in ah min pia. In ah tu laitak bel Saint Louis, Missouri a om in ah, sushi weekend a sem in ah sang kah maw. College sang naupang hi ing ei. La phuah lian bel 18 le 19 kikal hi inteh. Studio bel in ah kei le ken lei maw. 2015 a, tua sungah home studio dan suak ka ve. Tua sung pah, tua hi. Tua dan lian bel om kei. A solo mate na hong khiat a, album pen a, tua sungah kua tengin na sak khiat, kua tengin music ngen thei dia. Tua late pen nang i phuah hi ve maw? Ngen thei mah ning ei. Nang tawh kisai lo cih album sungah music tumsak pen Cinpi, Kawlpi pan Topa Hoih Hi tawh, LG Thang Boih, Mali pan, ciang Caw Khai, India pan, tua tengin tumsak in ah, la at bel TS Mangpi, Chian Tai te, Vungpi, Tedim te, Tangmungpi, OKC maw, tua tawh U En No, En No tawh, tua teng hi inteh. Hong sakpih pen Nau Siam tawh, En No tawh, Idol Vung Hoih maw, Kawlpi pan, Mary Lun tawh, Tangmungpi tawh, tua teng hi. Hih album sungah maw, la teng tawh a vekin hoih na hia, na deih deuh ci dan maw, bang hang tua late pen deih deuh? 1 Minute cih la pen deih pen ing. Tua pen bel deng a kong gen mangngilhna khat maw. Si sung a Tulsa Suttawng in le sung a piang ngiat maw. In ah tua pen kei ing sukha mahmah ka deih pen hi, 1 Minute maw. Na album thak sungah bang hia kikhen na dan maw. La pawlkhat om ci la hih pen nang i feeling tawh hong kiphuahsak, nang a khansa chet a dia hong kiphuahsak maw, ahih kei leh khat peuh i amau i feeling tawh a phuah hi a? Tua dan hi kei zaw in ah la teng piak dan dan in maw ken sa. Tua dan hi zaw. Amau i deihsak kei tawh kituak ding cih amau lak in ah tua pan a sa hi zaw. Khui bangzah hawm kha ne CD tawh? Aw, khui 1200 thokhia in ah, a sin hun a tawh tu ciangciang a bek a bei cih theih phial maw? Cin ah hih CD pen a Zomi sung bek hi lo maw? Arab gam khawng ah zong zuak cih kha le maw? Ahi mah maw? Arab gam ah hih Arab lam a ten na la khawng ngaihsak maw cih dan khat dong gen thei dia. Tua bel kitelkhialna hi zaw inteh, Arab gam bel tung kei in maw? India, Mali, Singapore, Macau, Sengam, Malaysia, Kawlngam, Nepal maw, Nepal ah pen a tung theihna pen a dang hi lo in ah hih ka khui pen huh nading ngiat ka cih ciang ka lawmte, sangkahpihte Nepal ah ciah ding om in ah khui sawm tha piak in maw, aman nang ka lawm nei in ah ka lawm in la album bawl ci kei ka mipihte ka pia ding ci maw, tua hi, tua. Ong huhna maw, ong huhna. Tua le hih album ahi lo maw, a dang album hong hawm khin hi a? A dang album bel hawm khin hi khang in ah hiang online ah album dan khat a zuak ngei maw, 2018 lai a. Love song mah maw tua. Studio sungah na khum sa limlim maw, dawng bangzah mi a na saksak ahi zong, nang a ngiat ahi zong maw, dawng bangzah bang? Zani tan, zani ciang hileh interview ma deuh hileh pen 65 phata maw. Tua sungah pen Pasian la tam zaw. Music le la lamah na etteh pen kua? National ci level. Ken pen rap la deih in a, yang sa thei lo. Tua hi na ken bang la khempeuh ngai thei lel ing. Tua dan etteh pen di cih dan om kei. A bek a hoihsak in maw. Zomite sungah hih music le la lam ah maw i khanto theih na, nang i muhna bang teng kitangsak na sa? Kei bang bel Zomite lasa khempeuh siam sek khin sa ing na. A hiang tawm, a quality hoih theithei in maw hanciam leng hih sang midangte ban dingin, tua dan a mu ui. La khawng a bawlbawl khat na hihna tawh maw, Zomi sungah music band kuate hoihsa pen a maw, tuate mixing lamah kua i mix khawng hoih na sa deuh a? Band bel hoihsa khin ing, bang hang cih leh ken zong zang kawikawi kei ciang maw. Tua ciang a mixing zong tua dan ka ngen ding om kei, ken bang ei Zomite bang siam thei bang bang khangto sa peuhmah ing. Ka kipatna, ka kipat tung pan kipan tu dong kei tawh a semkhawmte bang, thupi sa mahmah ing. A huhna zong tampi tak om maw. Tua ciang mailam ah ka sep khawmpih lai ding ei mite bek mai ciang a bek a siamsak in. Tua le tutung Zomi Idol kidemte sungah maw, amau i kidemna tungtawn in ah nang i muhzia, music lam tawh kisai, la lam tawh kisai nang i muhzia hong gen thei dia? Tutung Idol kidemna ah kei bang a la Idol one song pen bel hoih sa peuhmah ing. Tua ciang, a kidemte zong sanggamte vive ciang a vek ua siam khin sa ing. A sawt lo na mate YouTube pan a pahtawina khat ngah ci khat hi ven, tua pen koi ci dan te ngah thei hi a? Tua YouTube pan a pahtawina pen, Camp Channel hi in maw, 2020 a ka hong uh in ah, kei tawh Kawlgam a ka lawmpa khat tawh kipawl a ka hong in ah, ka lawmpa in, tam camp kimawl zaw maw. Hi in ah tua pen subscribe teng khat val khin in ah, tua ciang a hih sum ngahna tawh kisai ka siauh khit tua ong ciang a, ko hih, silver pen siauh in ah, tua pan a amau i policy tawh kituaksa in ah ong khak maw. Tua dan hi. Silver khawng, gold khawng i ngah theihna dia subscriber khawng sa mah kisam? Silver le pen teng khat hi in ah, silver gold hi le pen, 1 million maw? Khat hi kian khang tua, YouTube policy sungah maw, tua sungah a vek a ki assist de. Tua nungkum lam deuh khawng le ei Zomi sungah maw, pastor te zong, lasa siamte zong, ka YouTube channel na subscribe un cih dan hi ve. Ning tuate pawl, i cih kul loh a maw, mite in sub ziahziah na dia, subscribe sak ziahziah na dia, bang teng khawng tangsak na sa? Kei bang tua group ah bang kei zong pa maw, hi in ah. Tua group ah la khat ka teng a subscribe pen hong kiam suk e. Hi in ah, kei ka muhna bang hi leh, kei ka muhna hi leh, i video te pen thumbnail pen hoih taka bawl di maw. I video tawh kituak a, i video bang ei thumbnail pen mi a zong en ding in ah, en zong hoih thei pen a, es bawl leng, tua le mi in, ei video hoih peuh le amau subscribe sak lel ding hi cih upna tua um ing. Tun YouTuber khat na hihna tawh hih bang nam khawng bawl leng maw, view tam kingah dia, bang nam khawng hi leh subscriber tam thei ding cih dan khawng nang i muh ziam hia? Tua dan bel thei hang, en i ut khat pen hoih taka hih leng pen, subscribe pen haksa lo ding hi cih ken mukhia ing maw. Bang hang cih leh tam, tulaitaka minthang mahmah YouTube te zong en leng amau i history khawng en leng pen tua dan tam zaw maw. Give up lo ding in ah hanciam leng, ei mite zong tampi tang nidang ciang in ah sa, ngah ding hi cih lamen. Sawt nai lo deuh maw, tu sung teng mahmah thupiang khat pen, hi copyright tawh kisai ah, ei mite i mit bangci dia i muhna sang nai lo banah tua dan kithei ngei nai lo cia. Gam tuzah bek a kihong thei, gam tuzah tua teng tua teng a kihong thei lo cih khawng pen, koici dan hia le tawm khat nung siampia thei dia? Tua pen, ken zong nung zanhal ni deuh a tuak maw. Hi in ah i la pen ei i zuakna, i zuak ciang a hoih taka en leng pen amau i policy om in ah, bang gam tengah na la pen kizuak thei ding, kizuak thei lo ding cih pen amau i policy a om. Hih la zuakna website tuamtuam ah zong om khin. Tua sung pana pen all, i la zuakna pana i vek a all i click le pen ngam khempeuh a kingah. Ina tua i click lo a i ten le pen amau i cihna gamah kingah lo. Gentehna Facebook khawngah i ten zonga copyright i cihna a hiang nidang dana kimu nawn lo i la pai. A hiang tua pen mi i ong tensak hi lo, ei i ten mah. Hina tua pen i la zuak cianga hoih taka sittel ding ina i theih kei le zong i theite dong leng hoih sa pen ing maw. Kei ka muhna bang hileh gentehna kei bang lasa khat hina ka la pen ken zuak khinta. Tua pen khatin zatsak ding ina a hianga amau i zatna a nuai en leng pen a la neipa pen kei a la min tua cih dana at. Tua pen amau zang thei ina a hianga amau kianga sum lut lo. Tua amau kianga view khempeuh pen ei kianga lut. Facebook zong ahi zonga a ten khempeuh ei kiang lut. Ina tua pen hoihna khat om maw. Gentehna kei a bang kizat khak hileh ken bang phal taka hih lele. Bang hang cihleh a view khempeuh pen kei kianga a sum lut ding a cia ken phal. Pawlkhat in pen amau i channel pen subscribe tamsak nuam a cia phal lo ina contest, amau koi cia bang deih lo ina lakhehsak ci mai ni maw. Lakhehsak ina tua pen a tamzaw bang hileh kei ka muhna bang hileh hi international ten bel zang lo suak ding a ve, ei tawmcik khat ei a tel nai mel lo ten zang zaw maw. Ina pawlkhat ten tua ci zang, ken bang bel kei la hileh bel October zang leh bang kei a lungdam zaw maw. Tua le a view khempeuh pen ei kiang lut cih tua khat. Tua ciangin a i la pen i zuak lo khat a amau a zat a le la amau sum ngah. Tua pana copyright om lo ei ciang ngah maw cih dan khat. Tua teng hi inteh. Tua le hih thang thiam mimal kim tungah maw, na sawn nop, na gen nop khawng om lai hia? Lungdam mahmah ing maw, interview pu tungah zong nakpi tak lungdam in ka kui zong online pan July ni 7 ni online ah kingah ding ei ciat sungah tha piaksak un cih ngen nuam ing ei. Lungdam ei le. Lungdam.